Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Amma ba'd, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah pada malam ini kita teruskan lagi membaca tafsir Al-Quranul Karim. Baca tafsir, insyaallah kita baca daripada tafsir Ibnu Katsir. Insyaallah ya, insyaallah pada malam ini kita teruskan lagi ayat surah Asy-Syura. Surah Asy-Syura juzuk 25 ayat yang ke-36. Ya, ayat yang ke-36 insyaallah kita akan baca 4 ayat 36, 37, 38 dan 39 dari surah Asy-Syura. Syura itu ialah musyawarat. Ya, kamu tengokkanlah mana-mana tafsir ataupun langsung daripada Al-Quranul Karim. Al-Quranul Karim mushaf muka surat 487 ya, muka surat 487 Al-Quran atau mushaf ya, muka surat 487 ayat 36 dari surah Asy-Syura. Ya, fama utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya. Ya, saya baca, kamu dengarkan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fama utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya wa ma 'indallahi khairun wa abqa lil ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون
والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون صدق الله العظيم. Ayat 30, ayat 36, 37, 38, 39, 4 ayat saja. Ikut tafsir Ibnu Katsir ya. Dia buat 4 ayat, kita baca 4 ayat. Mudah-mudahan diberkati Tuhan. Saya baca, kamu ikutkan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fama utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya wa ma indallahi khairun wa abqa lilladzina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. Sadaqallahul azim. Kita murajaah tajwid, kita tengok tajwidnya, kerana apabila kita baca Al-Quran hendaklah mengamalkan ilmu tajwid. Hukumnya wajib itu. Al-Quran tidak boleh dibaca sembarangan, mesti mengikut ilmu tajwid. Fama utitu, manya itu kita panjangkan, mad jaiz munfasil, alif yang mati bertemu dengan hamzah dalam dua kalimat, boleh panjang boleh pendek. Fama panjangkan, hamzah dulu baru waw, mad badal namanya. Fama utitum, mim dengan mim dia idgham mislain, dengungkan dua harakat ya. Fama utitum min ikhfa min syai'in ikhfa min syai'in famata'ul hayatid dunya. Jangan baca hayawati ya, waw itu adalah ya alif berupa waw ya, alif itu. Sebab itu di atas waw itu ada alif kecil, itu bukan baris. Jangan baca hayawata, hayawata, tapi hayati. Famata'ul hayati. Kalau orang tidak belajar maka dia kata ya famata'ul hayawati, salah. Yang betul famata'ul hayatid dunya. Biasanya nun yang mati bertemu dengan ya didengomkan, tapi karena ini dalam satu kalimat dun ya, jangan baca dui ya. Fama utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya wa ma inda ikhfa wa ma indallahi, Allah lamnya itu kamu panjangkan dan ditebalkan. Wa ma indallahi khairun wa idgham maluna khairun wa abqa, bukan wa abaqaya, wa abqa alif berupaya wa abqa lilladzina amanu, panjangkan mad badal ya
wa ma 'indallahi khairun wa abqa lil ladzina amanu wa 'ala rabbihim. Mim jangan dengarkan izhar syafawi. Wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Walladzina jim huruf qalqalah. Walladzina yajtanibuna kaba'ira mad wajib muttasil, panjangkan, kabairal ismi wal fawahisha wa idza ma ghadibuhum izhar syafawi hum yaghfirun. Walladzina istajabu li rabbihim, mim jangan dengungkan, izhar syafawi. Walladzina istajabu li rabbihim wa aqamus salata, sama seperti yang tadi, jangan baca wa aqamus salawata, wa aqamus salata, waw itu alif berupa waw. Wa aqamus salata wa amruhum, mim jangan dengungkan, izhar syafawi. Wa amruhum syura, ya, ro itu ya panjangkan, ya itu nampak berupa ya tapi alif itu. Wa amruhum syura bainahum, izhar syafawi. Wa mimma idgham al gunnah. Wa mimma razaqnahum, qaf huruf qalqalah. Wa mimma razaqnahum izhar yunfiqun ikhfa. Walladzina idza jaiz mumpasil, panjangkan dan boleh pendek. Walladzina idza asabahumul baghihum izhar syafawi hum yang tasirun ikhfa. Tuan-tuan puan sekalian, kita bila baca Al-Quran pastikan ya mengamalkan ilmu tajwid, ya ikhlas karena Allah, kemudian baca dengan betul setiap huruf 10 kebaikan. Man ya mengqara Al-Quran falahu bi kulli harfin hasanah wal hasanatu bi asyri amsalihha. Satu huruf satu kebaikan, tapi rahmat Tuhan yang satu kebaikan itu digandakan dengan 10. Ayat 36, 37, 38, 39. Kita baca sama-sama sekali lagi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fama utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya wa ma 'indallahi khairun wa abqa lil ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Walladzina yajtanibuna kabairal ithmi wal fawahisha wa idza ma ghadibu hum yaghfirun. Walladzina istajabu li rabbihim wa aqamus salata wa amruhum syura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina idza asabahumul baghyu hum yantasirun. Sadaqallahul azim. Kita tengokkan terjemahannya. Apa yang diberikan kepada kamu daripada sesuatu benda di dunia ini adalah semata-mata kesenangan hidup di dunia. Apa yang dibagi pada kita semua di dunia ini apa-apa sebenarnya itu kesenangan hidup di dunia. Tetapi jangan lupa, dan apa yang di sisi Allah itu adalah lebih baik dan lebih kekal.
lagi bagi orang-orang yang beriman dan kepada Tuhan mereka bertawakal. Apa yang dibagi Tuhan di dunia ini sebenarnya hanya kesenangan hidup di dunia. Ya, sekejap tapi dia akan binasa. Yang kekal hanyalah yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir, yaqulu ta'ala muhkiran li sya'nid hayatid dunya wa zinatiha wa ma fiha minaz zahrati wan na'imil fani biqaulihi. Katanya Allah Subhanahu wa taala berfirman karena ingin beritahu sangat hinanya keadaan hidup di dunia, tidak berharga. Ya, kehidupan di dunia ini tidak ada harganya. Kesenangannya pun begitu juga. Dan ada apa-apa yang ada di dunia ini nampak senang, nampak berharga, ya, tapi sebenarnya semuanya tidak kekal, fani, akan binasa. Tidakkah begitu tuan puas sekalian? Ya, seorang itu sangat senang di dunia ini, tapi apabila dia mati tinggal semua. Jadi apa yang kekal? Yang di sisi Allah, buat amal saleh. Ya. Fama utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya. Maka apa yang diberikan kepada kamu, apa yang didatangkan kepada kamu daripada sesuatu, maka dia adalah kesenangan hidup di dunia. Mayutamatta'u qalilan summa yazul. Sedikit senang kemudian dia hilang. Baik tuan-tuan pas sekalian, kalau kita berumur berapa tahun? Dalam hadis Nabi, umur umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam antara 60 dan 70. Amar ummati ma baina sittin wa sab'in. Umur umatku antara 60 dan 70. Kalau dia sangat senang di dunia ini, tapi akhirnya akan binasa. Ya, apabila dia mati semua tinggal Allah, ya. Tapi yang, ya tuan-tuan puas sekalian, yang kekal hanyalah yang ada di sisi Allah. Ya, dalam hadis yang lain dikata ini saya punya, ini saya punya, ini saya punya. Tapi sebenarnya yang kita punya apa yang kita makan. Nah, itu akan habis. Apa yang kita pakai dia akan buruk, dan apa yang kita sedekahkan itu yang kekal. Barakallahu fikum. Perlu diingat ini. Ini supaya jangan terperdaya dengan kehidupan di dunia. Katanya bagaimanapun yang hasil bagi kamu daripada keduniaan, dan kamu himpunkan macam harta-harta dunia, fala taqtarru bihi, jangan kamu terperdaya dengannya. Hanya dia adalah kesenangan yang sekejap hidup di dunia, dan dia adalah negeri yang sangat rendah, faniyah, dan dia adalah akan binasa, hilang. Tuan-tuan puas sekalian, dia tak dapat, tiada, dia akan habis dan akan hilang. Kalau tuan-tuan puas sekalian, memang begitu. Tuan-tuan, bagaimana hebatnya pun dia, kayanya dia, semua akan ditinggalkan. Wa ma indallahi khairun wa baqa. Apa yang di sisi Allah adalah lebih baik dan lebih kekal, yaitu pahala yang Allah bagi. Kalau kamu buat kebaikan, itu lebih baik daripada dunia, karena dia akan kekal. Sehingga disebut wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Yang sedikit, yang kekal itu di sisi Tuhan itu lebih baik. Ada disebutkan oleh yang ulama, baca subhanallah, kita baca sama, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ini kekal sampai di akhirat. Nanti kita tengok apa yang kita baca ni. Ya tuan-tuan puan sekalian, al baqiyatus salihat, yang kekal dan yang saleh, itu adalah lebih baik di sisi Tuhan, dan yang lain-lainnya juga. Dan lebih kekal, lebih baik dan lebih kekal. Kalau begitu, yang di sisi Tuhan itu bakin sarmadiyun, kekal untuk selama-lamanya. Maka janganlah kamu mendahulukan yang binasa atas yang kekal. Tentulah kita dahulukan yang kekal. Ya, tuan-tuan puas sekalian, barakallahu fikum. Ya. Dan Allah Subhanahu wa taala beritahu lil ladzina amanu, bagi orang beriman. Alhamdulillah kita beriman. Ya, jangan lupa sudah beriman perlu dengan amal saleh. Ya, orang yang beramal saleh tapi kalau dia tidak beriman tidak ada guna.
tidak boleh dipisahkan iman dan amal saleh. Bagi orang-orang yang beriman, ya mereka sabar untuk meninggalkan kesenangan di dunia. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dan atas Tuhan mereka bertawakal. Ini orang-orang beriman. Tuan-tuan puan sekalian, mereka dapat nikmat yang berkekalan nanti dapat di akhirat karena kesabaran mereka di dunia ini. Ya, menunaikan yang wajib dan meninggalkan yang haram. Allah, tuan-tuan puan sekalian. Ya, jadi jangan terpedaya dengan keduniaan. Karena dunia ini ialah dalam hadis Nabi dia kata ya penjara bagi orang yang beriman, surga bagi orang neraka. Semua tak boleh. Tengok, ya semua yang diharamkan Tuhan tak boleh kita buat, seolah kota kita dalam penjara. Sebab itu apabila masuk surga barulah semua dibolehkan. Ya, kemudian orang kafir bagaimanapun dia susahnya di dunia ini, maka sebenarnya inilah kesenangan dia. Di akhirat tak ada senang lagi. Lagi susah. Kalau begitu jangan terperdaya dengan keduniaan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidak ada dunia ini melainkanlah ya kesenangan yang menipu daya. Ya sedikit saja senang tapi kesusahannya sangat menyusahkan, sangat lama. Kemudian Allah Subhanahu wa taala beritahu lagi walilladzina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahish walladzina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahish wa idza ma ghadibu hum yaghfirun. Allah memuji ya, dan sepatutnya kita macam ini. Allah berfirman lagi, dan orang yang menjauhi dosa-dosa yang besar. Jangan buat dosa besar. Dosa kecil pun jangan buat, apalagi lah dosa besar. Na'udzubillah. Dan orang-orang ya yang orang beriman tadi kemudian dia tidak buat dosa besar. Ya. Dan orang-orang yang menjauhi dosa-dosa yang besar dan perbuatan yang keji, dosa-dosa besar dan perbuatan yang keji, maksud daripadanya berzina, liwat dan lain-lain. Ya, dan apabila mereka itu marah, maka mereka juga boleh memberi maaf. Oh, Masya Allah, semua dosa-dosa besar mereka tak buat. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, dosa kecil pun sepatutnya tidak dibuat, tapi dosa besar itu terpaksa taubatan nasuha. Kalau dosa-dosa kecil itu boleh diampunkan dengan kiparat daripada amal-amal saleh. Dan orang-orang yang menjauhkan daripada dosa-dosa besar dan juga perkara keji. Kemudian disebut wa idza ma ghadibu hum yaghfirun, dan apabila mereka itu marah, mereka boleh mengampunkan, memaafkan. Ya, tuan-tuan puan sekalian, akhlak mereka ya senantiasa memaafkan. Ya. Bukan mereka membalas dendam, dan ini sangat digalakkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taqama li nafsihi qat illa an tuntahaka hurumatillahi. Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah membalas dendam karena dirinya. Tetapi dia ambil tindakan karena apabila yang dimuliakan Tuhan itu dihinakan. Ya, perkara-perkara yang haram ya atau hukum-hukum Tuhan, ya maka Nabi akan marah. Ya, tetapi kalau untuk dirinya dia boleh maafkan. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal qaziminal ghaiza dalam surah Al-Imran, orang yang menahan marahnya. Wal qaziminal ghaiza wal 'afina 'anil nas, dan dia boleh maafkan di antara manusia. Jadilah pemaaf, tuan-tuan puan sekalian.
Kalau kita tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia yang sangat pemaaf. Yang salah satu yang sangat besar apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menakluki kota Makkah itu, membebaskan kota Makkah itu daripada pemerintahan orang-orang kafir. Tahun yang ke-8 daripada hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang Makkah itu sudah dikuasai oleh kaum muslimin, atau sudah dikuasai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang kafir yang dahulu yang menganiaya kaum muslimin dan sahabat dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah sangat hina di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, di hadapan Kaabah itu. Maka Nabi berkhutbah sampai Nabi, apa kamu kira aku akan buat dengan kamu? Bagaimana? Semuanya sudah tidak ada kuasa lagi. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh diarahkan supaya mereka dibunuh semua. Tetapi berjawab mereka, akhum karim wa banu akhin karim. Engkau saudara kami yang mulia dan anak saudara kami yang mulia. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, izhabu antumut tulaqa. Kamu pergilah, kamu semua dibebaskan. Allah, hebatnya kemaafan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku tidak kata kepada kamu melainkan apa yang dikata oleh Nabi Yusuf kepada saudara-saudaranya. Selepas mereka buang dia di dalam perigi, dia dijual sampai daripada Palestin sana dia sampai ke negeri Mesir, sehingga dia menjadi orang besar di Mesir. Apabila datang saudara-saudaranya, dia boleh buat tindakan, tetapi tidak. Dia kata, la tasriba alaikumul yaum yaghfirullahu lakum. Tak ada apa tindakan dibuat kepada kamu pada hari ini, semuanya kamu dibebaskan. Dan itu juga yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada ahli Makkah itu. Tuan-tuan puan sekalian, katanya mereka itu apabila dizalimi, kemudian mereka berkuasa, mereka boleh maafkan, dan Allah Subhanahu wa taala suka orang yang pemaaf. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Tuhan, Engkau adalah pemaaf dan sangat mulia, Engkau suka memaafkan, maafkanlah kami. Dikatakan balasan yang setimpal. Kalau kita maafkan kesalahan orang, maka Allah pun akan maafkan kesalahan kita. Wallazina istajabu li rabbihim. Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, wallazina istajabu li rabbihim, dan mereka yang menyahut seruan Tuhan, mereka beriman. Karena seruan Tuhan itu melalui Rasul, maka mereka beriman dengan Rasul dan beriman dengan Tuhan dan mengerjakan sembahyang, karena ini tiang agama. Tuan-tuan sekalian, mereka yang mendirikan sembahyang dan urusan mereka dilakukan dengan bermusyawarah. Ini dia disebut surah kita ini, surah Asy-Syura. Mereka itu menyahut seruan Allah, mereka beriman dengan Tuhan mereka dan mereka mendirikan sembahyang dan urusan mereka semuanya dengan musyawarah. Katanya dan urusan mereka dilakukan dengan bermusyawarah di antara mereka, dan sebahagian dari apa yang kami Allah rezekikan mereka belanjakan. Dan tuan-tuan sekalian, dalam ayat ini Allah puji orang yang beriman. Satu, kemudian mereka mendirikan salat, kemudian urusan mereka dengan bermusyawarah. Masya Allah. Karena itulah tuan-tuan sekalian, di dalam Islam sebenarnya kita dikehendaki bermusyawarah, berunding, apalagi berbincang, disebut namanya musyawarah. Dan tidak ada penyesalan bagi orang yang musyawarah. La nadamata liman istasyara. InsyaAllah tuan-tuan puan sekalian, sebabnya perkara musyawarah ini adalah disuruh dalam Islam, dan Nabi SAW pun bermusyawarah, terutama perkara-perkara dalam peperangan. Tapi jangan lupa, kalau itu peraturan Tuhan, hukum Tuhan, tidak ada musyawarah padanya. Itu sudah diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Kalau sudah dihukumkan Tuhan, itu peraturan-peraturan Tuhan, tidak ada boleh musyawarah padanya, mesti terima. Tapi kalau yang tidak ada peraturan Tuhan, tuan-tuan puas sekalian, maka Nabi ambil musyawarah. Itu makluman kita dalam peperangan peperangan Khandaq itu, di parit itu, maka Nabi SAW kumpulkan sahabat. Bagaimana kita nak buat? Orang-orang bersekutu, orang Mekah, orang kafir Mekah, orang-orang munafik di Madinah, dan semua-semua yang hendak menyerang kota Madinah. Maka Salman Al-Farisi dia cadangkan dalam musyawarah itu supaya dibuat parit. Itu Salman Al-Farisi. Barakallahu fikum. Dan orang pada dalam peperangan Uhud begitu juga. Apabila orang-orang datang untuk menyerang, tuan-tuan dia untuk menyerang kota Madinah, Nabi musyawarah dengan sahabat, kita nak bagaimana? Kita tunggu mereka di kota Madinah ke atau kita keluar? Mereka kata kita keluar, kita tunggu mereka di Jabal Uhud. Maka terjadilah sebagaimana yang mereka musyawarah. Dan banyak perkara-perkara yang lain, kalau tidak ada padanya hukum Tuhan, diserahkan kepada Nabi SAW, maka mereka itu bermusyawarah, mereka berunding, mereka berbincang. Jadi pertama beriman, yang keduanya mendirikan salat, yang ketiganya berbincang atau bermusyawarah, yang keempat memberikan, menafkahkan sebagian daripada harta yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walladzina istajabu li rabbihim, iaitu mereka yang telah mustahya memperkenankan bagi Tuhan mereka, dan mereka mendirikan salat, dan urusan mereka semua dengan musyawarat. Oleh kerana itu disebut surah ini surah Asy-Syura, musyawarat di antara mereka. Dan dengan apa yang kami beri rezeki kepada mereka, sebagiannya mereka nafkahkan fisabilillah. Walladzina idza asabahumul baghyu hum yantasirun, dan mereka apabila ditimpa perbuatan jahat, ada orang zalim menzalimi mereka, maka mereka dapat mempertahankan diri sampai menang. Atau tuan-tuan sekalian, lebih jelas lagi situ diterjemahkan begini, dan mereka yang mengenai mereka itu dizalimi, maka mereka mempertahankan diri atau membela diri. Tuan-tuan sekalian, kalau kaum muslimin dizalimi, kita boleh membalas, tapi sekedar membalas saja. Dia balas dengan kejahatan yang sekedar, tidak boleh berlebihan itu. Tuan-tuan puan sekalian, ini kelebihan yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan puan sekalian, ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dalam riwayat At-Tirmizi. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, idza kana Umar, dah sabda Nabi, idza kana umara'ukum khiyarakum wa aghniya'ukum samha'akum wa amrukum syura bainakum fa zahrul ardi khairul lakum min batniha. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, jika pemimpin kamu itu orang-orang yang terbaik, sepatutnya pemimpin itu berusahalah jadi orang yang terbaik. Dan hartawan orang kaya itu, kamu itu adalah orang-orang yang dermawan, pemurah. Dan urusan kamu, urusan kamu dilakukan dengan bermusyawarat, berbincang di antara kamu, maka permukaan bumi ini lebih baik bagi kamu daripada apa yang di dalamnya. Tuan-tuan puan sekalian, karena amanlah dunia ini, pemimpin yang baik, kemudian dermawan, orang-orang hartawan yang dermawan, kemudian urusan semua dengan musyawarat, maka akan amanlah dunia ini. Tuan-tuan puan sekalian, sebaliknya, wa in kana umara'ukum syararukum, wa in kana umara'ukum syararakum wa aghniya'ukum bukhala'akum wa umurukum ila nisaikum fabatnul ardi khairum min zahriha. Kalaulah pemimpin kamu itu sejahat-jahat kamu, bukan orang baik-baik,
Dan orang kaya yang dia kaya di antara kamu kedekut. Dan urusan kamu pun dia diserahkan kepada kaum wanita, maka perut bumi itu sudah lebih baik daripada bagi kamu daripada yang di atasnya. Ya, maksudnya tuan-tuan puan sekalian, dia makna huru-haralah dunia. Ini disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah kepentingan bermusyawarah itu. Ya. Dan di ujung ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa idza ma ujungnya itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, walladzina idza asabahumul baghyu hum yantasirun. Apabila mengenai kepada mereka itu penzaliman, maka mereka itu mempertahankan diri. Ya, tidak menyerah. Ya, boleh dilawan tuan-tuan puan sekalian. Ya, barakallahu fikum. Ya. Walau bagaimanapun dimaafkan itu adalah lebih bagus. Wan ta'fu aqrabu littaqwa. Khudil afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin. Ya, maafkan dan suruh kepada yang ma'ruf, jauhkan diri daripada yang lebih bagus. Tapi kalau sekiranya kita lawan, tak jadi masalah kerana kita dizalimi. InsyaAllah ini akan sambung nanti ayat ini bimasyiatillah. Ya, masih lagi cerita kalau kita dizalimi itu. Walau bagaimanapun, ya, kalau dimaafkan lagi besar pahalanya. Tetapi kalau kita lawan, maka itu adalah dibolehkan di dalam Islam. Jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Kalau orang buat jahat dengan kita boleh jawab dengan dia balas dengan kejahatan. Ya, walau bagaimanapun kalau kita maafkan dan kita buat baik kepadanya, maka pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah itu tidak akan suka kepada orang yang zalim. InsyaAllah kita sambung di sini nanti. Mudah-mudahan diberkati Tuhan. Kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma zayyinna bi zinatil Qur'an wa akrimna bi karamatil Qur'an wa syarrifna bi syarafatil Qur'an wa albisna bi khinatil Qur'an wa 'afina min kulli bala'id dunya wa 'adabil akhirati bi hurmatil Qur'an wa adkhilnal jannata bi syafa'atil Qur'an. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'asyahidina walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.